Гъавэ зытелъ хьэмым ухуэзышэ лъагъуэр вэи, ерыскъыншэ фыхъунукъым жызыӏа Бэдынокъуэ и адэ Бэдын ищӏэт хьэдзэ ехуэхарами къэкӏынурэ нартхэр гъаблэм къызэрыригъэлынур. Мы теплъэгъуэр нобэрей зэманым епхьэлӏэну пэжыжьэми, узыфӏэмыкӏыжыну пэжагъэшхуэ хэлъыращи, щӏыгум зыгуэрэ тепсэхэмэ, шхынкӏэ къотэжынущ. Щӏыгум телэжьэнымкӏэ адыгэм зэи заригъэубакъым, жыжьэ къикӏам илъэгъуа ди жыг хадэхэмрэ губгъуэ зехьэкӏэмрэ щилъэгъуар къызэрыритхэкӏыжар, нобэ тхыдэ напэкӏуэцӏ хъужауэ, зэрыгушхуэн гуэр адыгэм и гугъу ищӏыну хуеймэ, апхуэдэ къэхутакӏуэхэм къытхужаӏар щапхъэу ягъэлъагъуэ. Ихъуреягъкӏэ бийр къегъэпщӏэкӏауэ зауэ лъэхъэнэ дапщэ лъэпкъым къызэпимычами, щӏыгум жэщкӏэми зэман къыдигъахуэти, и елэжьыгъуэ лъэхъэнэр зэи блигъэкӏтэкъым. Хэку зауэ иным и лъэхъэнэм щыгъуэ фронтым ӏутым яшхынур къызэрыкӏ губгъуэм телэжьауэ, ешаелӏауэ унэм къекӏуэлӏэжа цӏыхухэр уэздыгъэ хэгъэнакӏэ жэщкӏэ хадэр белкӏэ къатӏти, зэрыхъурэ я уней лэжьыгъэри къыдагъэкӏт. Иджы гъэпщкӏуауи уешауи улэжьэн хуэмейуэ псори хуитщ, сылэжьэну сыхуейщ жызыӏэм ищӏэн щигъуэтын зэманщ. Сыт сщӏэн жызыӏэу зыщӏэн иджыри и щхьэкӏэ зымыгъэбелджыла щыӏэмэ, мыдэ феплъ Инжыджышхуэ дэс бзылъхугъэ Разэхэ Розэ и ӏуэхущӏэкӏэм. Уи удз гъэгъахэр гъатхэкӏэ дахэ дыдэ псом хуэмыдэу, жари хъыджэбзхэм ар жаӏащи, гъатхэм дей сыт нэхъ бгъэтӏысхэр лӏо? Нарцисс, ахэр зэщымыщу изудыжахэ, тюльпанхэр изудыжахэ. Ар зы щӏыгум зы щӏыпӏэ удз къэмыкӏ щӏыкӏэ, зэи хадэ картофхэми хэмыхьу, абдей уже зэщӏэгъэгъауэ удз ястахэ. Уи цветокыр дахэурэ зэкӏуэцӏыболъхьэ, мырамщӏу, мыра жаӏэу щӏалэ цӏыкӏухэми сытми псоми. Мис ахуэдэурэ зытезгъэурэ сыдэса. Гъатхэпэм гъагъэхэм зыкъыкӏэрагъэхукъым гъэмахуэм къэкӏхэми. Псы теутхэнри, къудамэ къехуэхахэр щӏэпхэжынри махуэ къэс Розэ ищӏэхэм япэ итщ. Ахэр зыхуей хуегъазэри, итӏанэ пщӏантӏэ хадэ ӏуэхухэм хохьэ. Ауэрэ и бынхэри кърехьэлӏэ пщӏантӏэм ӏэуэлъауэу дэт нанэм. Махуэ къэси къыдыхьэфкъым. Зэзэмызэм дейми тӏэкӏу уигу къокӏ нэгъуэщӏ плъагъуну хуейуи, улъэдэн хуей мэхъур. Ущапӏакӏэ дэлъэдэн хуей мэхъур-тӏэ. Тӏум щыгъуэм уигу пыкӏкъым уздэхъуа пщӏантӏэм. Цӏыкӏугъуэр зэбгъэщӏар. Хамэ унагъуэ сщӏауэ сыщысми, тӏум щыгъуэми уи анэ псэухукӏэ тӏум щыгъуэми усабиинущи, къыбдохьэ зэпытыр. Зэкъуэшищ дохъур, псоми унагъуэ зэз пщӏын хуей, нэгъуэщӏын хуейщи, псори зэхэсыфынукъыми. Акӏэ кӏуэрабгъуу зэрыкӏуэну кӏуэн хуэдэу дыщӏа. И адэ хыхьэхэкӏ иӏэу зэрыщытар мыгъуащэу, и деж къеблагъэхэр здигъэхьэщӏэу щыта гъэмахуэ щӏэсыпӏэр унагъуэм и тхьэмадэм и фэеплъу къэнащ. Мы щӏэсыпӏэ цӏыкӏум сытым хуэдиз хьэщӏэ иса, жеӏэ Альберт. Дыцӏыкӏухукӏэ тӏури тщымыгъупщэж икӏи къуажэм хьэщӏэ къакӏуэ цӏыху къыдыхьахэр мыбдеж щыхьэщӏэхэт, цӏыху куэд зи адэм и пэшэгъуа. Хьэбэз районым щыщӏэдзауэ совхозым щыхэтахэм щыгъуи, иджыри апхуэдэ къабзэ мыгъуэрей а унагъуэ постояннэу шыгъупӏастэ телъу еса ӏухар постояннэу ӏухащи, къыдыхьэ зэпытын хуейхэ. Мы щӏыпӏэ цӏыкӏур-тӏэ, мыри си адэм ищӏауэ щытат, пхъэуэ щыта, иджы хуэмурэ тӏэкӏу пхъэри Нэхъ ӏей щыхъум Тӏэ, пхъэри тӏэкӏу, тӏэ, мэщ нэгъуэщӏхэри жьы мэхъу-тӏэ, иджы тӏэкӏу нэхъ псори ремонт хуейхэ. Иджырейуэ ищӏа. Тӏэ, иджы нэхъ, тӏэ, нэхъ гъащӏэм теухуауэ, нэхъ, нэхъ современнэу. Хъырыбрэ розэрэ ромашкэрэ къегъэтӏысэкӏат абы дыдэм деж щысыну. Хьэщӏэхэм ягу ирихь къыщӏэкӏынт пэжкъэ? Школым дыщеджам, дыщыцӏыкӏуам щыгъуи, 25 май щыӏэгъэ, первый сентябрь щыӏэгъэ, цветокыншэу зэи димыгъэкӏуа. Къутырым нэмэзым дэкӏуеймэ, благъэти, япэм абыхэм щыӏахэм деж цветок букетхэр къытхурихьэхти, дымыӏыгъыу зы праздник школым емыкӏуэкӏа цветок дымыхьу. Унагъуэ ӏуэхукӏэ щӏалэхэри фӏы дыдэщ, жи Розэ. ӏуэху зэхэдз ямыщӏу, лъхукъуэщо унагъуэ къыхэкӏам ищӏэфыр ящӏэу цӏыхум яхэтщ си бынри, абыкӏэ сахуэарэзыщ, жеӏэ Розэ. Дунейм тет Цӏыхуу хъуари а щӏыгум къыхэкӏа лэжьыгъэра зэрыпсэухэри, а щӏыгур зэи пщыгъупщэ хъунукъым, абы къыхэкӏыр. Ари фӏыуэ плъагъун хуей, абы урипсэуфын щхьэкӏэ. Щӏыгум къыхэкӏар бгъэдэхэн хуей, ар содэ хэплъхьа къуэдейр езыру къэкӏтэмэ, абыми упылъыжын хуей аргуэру. Зэӏыхьлы-зэӏэулэдхэм я зэхущытыкӏэращ дяпэкӏэ щӏэблэ цӏыкӏухэми псэукӏэу яӏэнур, жеӏэ Розэ и шыпхъум ипхъу Фатимэ. Сыт щыгъуи къабзэлъабзэу и сабий цӏыкӏухэр къахэщу, постоянно ахуэдэу ипӏахэ, гъэса цӏыкӏуху, мызэраныщӏэху, ани ади ядэӏухэ ахуэдэу Альбекыр я нэхъыжьу. Псори бын хьэлэмэт цӏыкӏуу. Псори, ну, мо зы унагъуэм хуэдэу дызэролъагъухэ. Ди бын цӏыкӏу дэ къытщӏэхъуахэми ахэри хьэлэмэту дэ ядгъэлъагъуа мысхэмкӏэ ирокӏуэхэ, дызэролъагъухэ, дызэролъытэхэ. Зэрыбгъэцӏыхун хуейр. Ди бынхэри псори фӏыуэ зэролъагъухэ, хьэлэмэтхэу. Зэщыгъупщэнэхэкъым дылӏэми. Алыхьым куэдрэ дигъэпсэу. Щапхъэ щхьэкӏэ жыжьэ кӏуэн хуэмейуэ махуэ къэс ялъагъут жьырытэдж и адэр, Беслъэней совхоз цӏэрыӏуэм цӏэ езыгъэщӏахэм яхэта бухгалтерт, Пятигорск дэт технологие техникумыр къиухауэ. Псэуху зыдэлэжьа хъызмэтым къыдыхэтахэм Розэ Юрэ и цӏэ пщӏэ къыхуащӏу щытепсэлъыхькӏэ нобэ абы Шэч хэмылъу я щхьэ ину езыгъэлъагъуж ӏуэхугъуэу мэпсэу Розэ и быныр. Адэмкӏэ мэгушхуэ нобэ яхуэпсэу я анэм жьыщхьэ махуэкӏэ хуоупсэ. Ищӏэмрэ пщӏантӏэкӏуэцӏым дищӏыхьхэмрэ яфӏэкуэду мэпсэу нобэ унагъуэ зыщӏэжа и бынхэри. Зэресащи, езыри а псори имыщӏэ хъукъым. Дэри махуэ къэси дыкъэкӏуэфкъым, дэри уже дызэрыхуейуи дызыпыддзэжыфкъыми, дигуи къоуэ. Псори гугъуехь, псори ӏэуэ еӏэбын хуей. Возрастри щымыщӏалэжкӏэрэ апхуэдизри. А псорикӏи зыми демыхъуэпсэж жыхуаӏэм хуэдэу иджы зигъэтыншамэ арати, тхузэфӏэкӏкъым. Дэри дытрегъэу. Лъэхъэнэхэр зэпызыщӏэр атӏэ е ӏуэху щӏэкӏэщ, е дуней тетыкӏэщ. Нэхъыжьым ищӏэу илъэгъуар къыкӏэлъыкӏуэ щӏэблэм зэрищӏэнум шэч хэлъкъым. Разэхэ я унагъуэми арати, анэр зэпымыууэ щӏыгур удз гъэгъакӏэ зэригъэщӏэращӏэм хуэдэу, лэжьыгъэ дахэ къытрахыу бынхэри иригъэсащи, абы иджы нэхъыжьи нэхъыщӏи щогуфӏыкӏ. Арини и дэлъху нэхъыжь дыдэр и анэ ещхьыркъэпс хъужащ, жери щогуфӏыкӏ. Плъэгъуар пщӏэжыну, мыбы хьэблэр къыткӏэрыщӏауэ мыбы жыгым урожайу къикӏыр тхуӏухыжтэкъым. А жыгхэр итыжкъэ? Итыжкъым, итыжкъым. Итыжхэкъым, ауэ абы абы зы куэдхэр. Сыт иӏисри, сыт хуэдэрей вид ухуейми умыгъуэтын щыӏэтэкъым и хьэблэм ди возрасту ди гъунэгъуахэр къыткӏэрыщӏауэ. Джэгуакӏуэ фыкъэкӏуэнумэ, дэ къывдыпытчынущ, жаӏэу ахуэдэу. Банкэ сымыӏыгъыфу, банкэ тхьэщӏын щӏызигъэдзауэ, си ӏэхэр нэгъунэм и шраму. Ахуэдэ. Плъэгъуар бощӏэж. Возможность уимыӏэми бощӏэж. Всё равноми ахуэдэ. Абы и возрастым иджысту банкэ изылъхьэж щыӏэ. А щищӏам хуэдэ къабзэуи. Ахэр ирещӏ, ирекӏуэкӏыу и. Пыкӏи ныпыкӏи къехуэхаи фаи пари къимыгъанэ. Илъэс щэщӏ хъуа сэ сызэрыдэкӏри, мис нобэ. Къэмыкӏуэгъуэм дей зыкъыпхуэӏэткъым, ауэ зэ укъакӏуэмэ, удэкӏыжыну ухуейкъым. Зэ укъакӏуэмэ, зэрыжысӏащи, апхуэдиз темыкӏа хуэдэу, моуэ а зэман щӏалэгъуэ сабиигъуэм къэбгъэзэжа хуэдэу, пщӏыхьэпӏэу пӏэрэ мыр жыпӏэу апхуэдэу. Аринэ езыр унагъуэ щхьэхуэ хъужам и мызакъуэу, и къуэми унагъуэ щхьэхуэ иӏэжщ. И нысэ и гъусэу къэкӏуари къызыхэхуа унагъуэм щӏыгум къытекӏым пщӏэ зэрыхуащӏым и фӏыгъэкӏэ сабий цӏыкӏухэм пхъэщхьэмыщхьэхэкӏымкӏэ затыж. Нанэм я гуфӏэгъуэращ щӏыгум и ӏэр щӏыкӏэримыхыр, щӏы ӏыхьэ хьэулей къыщӏимыгъанэр. Зы место пустой къимыгъэнэнурэ зэрыхихынущи, зэрыхисэну джэншыр. Зы щӏыпӏэ иӏэкъым гъэщӏэгъуэнкъэ. Иӏэнэкъым. Лъэпкъ къызыхэкӏар имыгъэгъуэщауэ зи гугъу сщӏыр удзхэгъэкӏхэм, къэкӏыгъэхэм куэду елэжьу щыта Розэ и адэкъуэшым и къуэ Хьэкъун Барэсбий Инжыджышхуэ къыщыкӏуэкӏэ и шыпхъум и деж къыдыхьэт, къыжриӏэу щытари гъэщӏэгъуэнщ. Ар къыдыхьэмэ, жиӏэу щыта, мы си шыпхъур моуэ езгъэджамэ, мыст. Профессор хъунут, уи фӏэщ хъурэ мыбы учёнэ, ауэ агроном учёнэ хъунэт мыр, мыбы щӏэныгъэу мы мыстхэм къагъэкӏхэр, щӏыгум ехьэлӏауэ мыбы ищӏэ къомыр, мыбы и цӏыхур, цветокыу щыӏэм я цӏэр ецӏыху. И зы щӏыгу моуэ лейуэ Къимыгъэкӏауэ пустойуэ щигъэтынэкъым, хьэулейуэ щигъэтынэкъым. Тӏэ, и щӏыгухэр къабзабзэ. Къабзэ зы удз цӏыкӏу зы щӏыпӏэ уи щхьэм уагъэ хуболъагъуж мыбы и возрастым. Дэ парэми дриӏыскъым жыпӏэу щэ. Ну, сэри сиӏэщ хадэ сыт. Ну, къызитурэ сэри мэ мыр Фатимэ, мис мыр гъэтӏыс, мыр мыхуэдэу, мыр фӏыщ, мис мыр мыхуэдэу, мыр мыхуэдэу зэрыпщӏынур, мыхуэдэурэ упылъурэ жиӏэу. Ну, сытми бжызори агрономщ. И анэ еплъи, ипхъу къашэ жызыӏам щӏигъужын хуеят и адэ и ӏэщӏагъэм ещхь гуэри пщащэхэми зэрызыхаубыдэр. Еджатэкъым, еджакӏуэ сагъэкӏуакъым, зесхьэн диӏэкъым, жари. Сэ си адэм. Сэри сигу ящӏэгъури, еджакӏуэ сыкӏуэфакъым. Адэкӏэ мыкӏэ тӏэкӏу тучан быст. Ну, быст гуэрэ зэӏуахри, шэнт стол щащӏхэм, мебель щащӏхэм. Ыхьы, мис апхуэдэ тӏэкӏухэм кӏуэ сыкӏуа. Мыдкӏэ сэ сызэремыджам щхьэ сабийхэр дэнэми тхури, тхури зэкӏэлъыкӏуэу дунейм къытехьа, тхури зэкӏэлъыкӏуэу еджахэ. Гугъуи сызэрагъэхьаи щыӏэкъым, дэӏуакӏуэхэт. Си адэр пхъащӏэти. Сытми, иджысту фӏани фӏэслъхьэфыну, псори сщӏэфыну, абы къисха си дыщ. Си анэм хадэхэр фӏыуэ илэжьхэт, дахэу хьэсэ ищӏэхэт. Абы сригъусэурэ сытми, абы къисхар сыкъыздэкӏуами, ахуэдэу къыздесхьэкӏа нобэр къыздэсым. Си адэри зыгуэрым Пщӏэ иӏэмэ, Тхьэм щхьэкӏэ апхуэдэу цӏыхур чэнджэщакӏуэ къыхуэкӏуэу, унэ ягъэувынэмэ къечэнджэщу, цӏыхуитӏ зэфӏэкӏуэдамэ зэригъэкӏужу, апхуэдэу дунейм тета мэжгытым нэмэзыщӏ кӏуэхэмэ, ар книгэми сытми иратха Хьэкъун Исмэхьил Сафарович. Хьэкъун Хьисэ, Хьэкъун Назир и къуэш уи адэм, си адэмрэ. Сэ си адэм Хьисэ къилъхури, Назир дэ тпӏа, абырэ абырэ сэ спӏа. Заремэм и тӏур сэ спӏа бын симыӏэу. А тӏур бын сиӏэри сӏэщӏэхуа щхьэкӏэ, си гур яхуэмыгъуу, си гур яхуэпыхуу, абы ямылъэгъуарэ абы яхуэзмыщӏэӏэмэ сылӏэну къысфӏэщӏа хуэдэу сщытри, си бын цӏыкӏухэри Алыхьым къызитри, зэри унагъуэ ихьэхэри, ишэри. Лэжьапӏэкӏэрэ Назирри дэкӏа, си дэлъху Хьисэри зауэ гуащӏэм илъэсиплӏми зауэри, и кӏэ дыдэ мыгъуэм Севастополь Кърым зауэ гуащӏэмкӏэ сынашэ, жери ар жиӏа сестренкэ Чэусэр нывэ ихъухьа Кърымыкӏэ здамышэмэ дызэрылъагъужын жери. Ар къитхри, Ялтэ городым открытэ жыг задэхэр иту открытэ къригъэхьри, Етӏуанэм безвесть къэкӏуа. Безвесть къэкӏуа. Сэ щӏэныгъэр къехъулӏатэр щӏыгум щӏихъумат, нэгъуэщӏат. Арщхьэкӏэ поискхэм мис мы Жаннэ сымэ къагъуэтри иджы. Дэ Назири кӏуа, как герой погибла жари. Илъэс блыщӏ ищӏкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, псэуа къуажэдэс дэтхэнэми ещхьу Рози и зэманыр зыхиубыдар арати, мэкъумэш лэжьыгъэм пыщӏауэ ирихьэкӏа и щӏалэгъуэм къриубыдэу ицӏыхужыр псори щӏым зэрытелажьэу щытаращ. Дунейм уи къару къихьу къежьам удэхъуу ущытын хуей Заремэ. Уреупщӏантӏэ, урегубгъуэ. Губгъуэхэм Мэкъу зэтелъхьэ дадэкӏуэхэт дэ зэныбжьэгъухэр. Лӏыхэм къамыӏэтыфыр Хьэкъунхэ Симэ жари, дэ тӏум дыдрахуейти, пыпхъуэ дагъэщӏхэт. Щӏым и ӏэфӏыр къызыгурыӏуа бзылъхугъэм игу къоуэ ежьужьым зэщӏищта губгъуэ е цӏыху ӏуэхуншэу уэрамым тету илъагъумэ, ӏэ зэпхьэлӏэн хуейуэ ӏуэхуу щыӏэр зэрыкуэдыр ещӏэри. Огород зыщӏэфхэми щащӏэ, Нащэ зыщӏэфхэми щащӏэ, ягъэкӏи, къэсщэхупхъэхэми къащэху, ауэ куэд щыӏэжхэкъым, куэд ялэжьыжкъым, зылэжьу щыта мыгъуэри дунейм ехыжа. Къапщтэмэ, губгъуэм пхуихьэжыну щыӏэкъым. Лёгкэу псэуну яхуей молодежыр. Зи гуахъуэ пхуеӏэбынукъым, даже пщӏантӏэхэм пхуэфӏанэ ямыӏыгъыу. Я анэхэри тхьэусыхэу куэд зэхыбохэ. Лэжьэн яфӏэфӏкъым молодежыр. Акӏэ-мыкӏэ тӏэкӏу лёгкэхэу лэжьапӏэ зиӏэ гъэсахэри тӏэкӏу акӏэ-мыкӏэ мэлажьэхэ, щысхэкъым. Ауэ и нэхъыбэм молодежыр Алыхьышхуэм Алыхьышхуэм дунейр игъэмамыр, сабийхэри Алыхьым мымэжалӏэу, я анэ-адэхэри ящхьэщыту, я лэжьыгъэхэри къехъулӏэу. Ахуэдэ зэмани Алыхьым нобэ нэхъ дызэрытым нэхъ ӏей димыщӏхэкӏэ, я Алыхь дылъэгъуа тпэжыжьэхэри зауэ дыджыри къомыгъэкӏуэж. Иджы щыӏэхэми мылажьэхэри лэжьэнхэ хуэныкъуэхэм, арщхьэкӏэ я анэ, я адэхэм пенсэ тӏэкӏуи къахь мыгъуэхэри, мис ахуэдэу лэжьапӏэр ягъуэтыжхэкъым, еджар куэд щхьэкӏэ. А щӏыгу тӏэкӏури хыфӏадзэжхэ иныкъуэм нысэ, нысэщӏэ цӏыкӏухэм яхуэлэжьхэкъым, жэм зиӏэхэм ӏурагъэхыжхэ, тхуэшынукъым жари, долажьэ жари. Мис ахэри ахуэдэу щытхэ. Дэ ахэр тхуэщӏынукъым, жаӏэ защӏ мыгъуэри, зы анэ зиӏэхэр йокъу, адэ зиӏэхэри йокъухэ. Молодежыр ахуэдэу зэманым ахуэдэу техуауэ ара зэрыщытри, лӏо пщӏэнур, дунейр мамыру Алыхьым щигъэт. Аращ атӏэ щӏым и джэ макъыр зэгуэр зэхихыу, абы къыпыкӏым и ӏэфӏыр къызыгурыӏуа псэуху хуеӏэнущ и лъэдакъэм удз гъэгъа къикӏэу, щӏыр щӏэращӏэ ищӏурэ гъащӏэ гъуэгум гукъыдэж дахэкӏэ ирикӏуэну.